awesome God. The Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. It wasn't for no reason that he shed his blood. His return's very soon, so you better be believing. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with a wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with a wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. When the star was skyless in the void of the night, Our God is an awesome God. he looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Judgment and wrath he poured out his soul. Mercy and grace he gave us at the cross. How can you imagine to that we forgotten that? Our God is an awesome God is an awesome Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Hallelujah. Our God is an awesome God. Amen, church. Hallelujah. Good morning. Good morning. Faile malosio le tua wa tatou maua. Tatou te o mai e le nei tai au. E wha manatuina le maliu. Male toe tuo lo tatou ke riso a mene. Lunga o le sātaro. Na ia maliu ai mo oe maa o le nei tai au. A muhia tatou. Wa maua le fia fia. Ma le malo o longa le nei tai au. Hallelujah. Ole satarona mali wa Yesu. Fama mainai, fama aloe yamu. Tafe mai le toto asui ai loloto. Ilona swafa. Ilona swafa. Ilona swafa. Iloloto, oye fasoloto, ilona swaka. Luma ole satarona mali wa Yesu. Fama mainai, fama aloe yau. Tafe mai le toto asui ai loloto. Ilona swaka. Sili olo olanga sababa lipea ma Yesu Yesuma ewina o vai vai o telefefea ilona swafa ilona swafa ilona swafa ilona swafa. Fia
le nei tai au. Ole loto whawhetai le nei tai au amene. We just come with a heart of thanksgiving, a heart of praise. Tato te whawhetai aile. Maliu o Yesu Keriso I lungo le sa tauro mo tato le nei tai au. Ole malosi foi wa tato maua. Ole manuia wa tato maua. Ona ole toe tu o Yesu Keriso. A usu le pesele au fai pesele nei tai au. Whawhetai atu ailo loto I le atua. And worship him this morning. And let's thank him for his goodness. In Jesus' name, amen. And I thank you, Lord. And I thank you, Lord, for all that you've done. I will thank you for all that you're going to do, for all that you promised and all that you are. It's all that has carried me through. Jesus, I thank you. And I thank you, Lord. And I thank you, Lord. Thank you for loving and setting me free. Thank you for giving your life just for me. How I thank you, Jesus. I thank you, gratefully thank you. Yeshua te whawhetai. Now live Now le whawhetai, whawhetai, Yesu. Yesu.
Toi, fala poatu la upati le tua le nei chaiao. Good morning, fatalo fatu le nei chaiao le sauninga o le sunrise service. O le tātou o mai tātou te whaafitai le malamalama o whaamalamalama ina ai tātou e oso pea. Moni tātou te o mai e whaamanatu le maliu o le tātou wali. Au le maliu manu malo. Tātou te o mai foi la lei tai au e tāpuai ia Yesu o Yesu manu malo. Praise the Lord. Whaafilo iatu i mātu o le whale. Ia le au whainga aluenga. E au sina. Ia mal mamalu o le tātou e kāle si o mwhaino mafuta le lei tai au. O e o mafuta mai lunga o le online. Whea lava e te mafuta mai le lei tai au. Tātou o whatasi i le lei tai au le sauninga. Ia mo tātou iai o le sunrise service. Me ilau tusi wha mole mole, tātou whaitau tusi mua, tātou vivi iai le nei tai au. Philippians chapter 2 verses 5 to 11. Filipi lo mata upu e lua, whai upu e lima, se ia whapenao na o atu le sifulma le tasi. Molo tu sauna mai amene. Ia na tatu fai tau iai. Ta pena ai nei taia o le viinga pe o na tatu mai ave le viinga i lo tatu wali. Tatu fai tau fatasi ia te o tau fo i le lava manatu sa ia Keriso Yesu. O ia sa winga fatasi ma le atua. E le manatu o ia se mea whaoa na ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha mau walalo e ia te ia. Ua winga o ia wha tasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia e wha pei o se tangata. Na iloa fo o ia ua tino mai le tangata. Ua wha mau walalo e ia te ia. Wana ana wo o ina maliu. O le maliu lea i le sātaro. O le mea lava lea ua matua whae ai nai o ia e le atua. Ma fo ina atua ia te ia o le suafa e sili suafa o malava. Ina ia to o tuli vai o malava i le suafa o Yesu. O e o i le langi, ma e o i le lalo langi, ma e o i lalo le lalo langi. Ma ia tau watu e lau faiva o malava o Yesu Keriso o le li lava ia. Ia i uina vi ia ai le tama. Nena, o le ua wha silisili na e lo tātou atua. Wha mai to tutuli ia i tuli vai uma. O lau whaiva uma e ala langa i le suafa Yesu. Sauni fo i le nei tai au. Tātou te whaafitai i le atua. Ona o Yesu. O lau vi inga. O lau whaafitai ma le tātou whaape atu. O te alofa ia te oe. Yes, Lord. Saun lewe pese, usul pese, ona tātou vivi i ailea. We welcome your presence this morning, Lord, to our worship. Mātou te wala awi lo wanganga i le lei tai ao e mafutaina i mātou. Si o mātou langona ina, langona o le nei aso. O le tangata malana e sau atu i o luma. Ma whape atu o oe o lo watua, o oe o lo wali. Whaafitai lo walofa. E ta tau fo i o na mātou, whape atu mātou te alo lofa i a te oe. Oh, how I love Jesus. Yes. Oh, my sin. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how
To me, He is so wonderful. Lua feta sanga talwai Sauni ai ele tua e ala ilona alo Yesu Keriso le fao la tanga E o mai le tai au le nei o lo fa penano soifo pe o lo ola Lo tato o tua e fa babau o tato loto Fai mai o Yesu o na nafi o le so e o le fa babau E to tuli ai tuli vai uma e tau tau a lau lau faiba E pa ia oe Yesu Mato whamanatu le nei tai ao le taulanga na e saunia Wa mato manui ai, wa mato wola ai Wa sui ai lo mato wola, wa mato langona ai le alofa e whaia Yes, yes O le taulanga na e whaia i lo mato wola Mato te fia whai taulanga fo ia te oe le nei tai ao i le loto whaafitai O le se o matou lima ma matou alalanga e le lei e pa ia oe E mamalu oe whaapapau oe lo matou kutua Sauni lau whanau e tāpua i le nei tai au i o viinga Yes Tātou tūlai, tātou te ustasi atu Pesi atu o te alofa i a Yesu Tato tato lima tato tapua i le tua Oh, mama.
Fai tau langa le lei tai ao. Matu la tātou whawhitai. Yes. Glory. Yes, Mama Tom. Alalanga ya joy. It's a sea of mato lima bibilo. Alanga le viinga o lo tua le nei tai ao.
pe atu o oe lo mātou o li. O oe lo mātou o tua mātou te whātua tua ia te oe. Yes, whai loa lo mātou whia ina nei tai ao. Te sa atu o mātou loto e whawhetai. Mātou te ala lofa ia te oe, ia vi ia oe, whamabau. Glory, ala langa la nei tai ao e pa ia e mamalu e sili lama ia. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes, yes, yes. Eleo maliu lo tatu. Yes, alo soi fua oe whababau. Yes, macho te sapua i lewa fia mai. Lo matiria koso matisi. Glory, glory, glory. Mai o tatu wanganga i le lei tai au whamanua e. Elelei, oh. Glory, glory. Bless Lord. Yes. Of time. Yes, Lord. Praise your wonderful name, Lord. Glory. Whawhatai, alofa, whawhatai. Yes,
langa le whawhitai lo wanganga. Ole atua, ole baba, Vai tau langa i le lei tai au watu no whawhitai. Tātou watu patia le alofa o le atua i le lei tai au. Elelei oi, elelei oi, whapapau oi. Tātou pe pese whaatasi atu le nei tai au mai le babau. E o le whaapapau e tū mau oe. Yes. That's our prayer. Au lau te talo le nāma le tātou te talo. Yes, Lord.
tātou tūla i le lei tai au. Ko i atu leo lau whaftai ma le vi inga i lo tātou katua. Atu leo tātou lima whai atu lo uanga. Whamanu a whawhetai o le atua o le whamau na te Yes, vasulau pati le tua le nei tai au. Mātou te pepese I lau le lei lava oe. Yes, lao oe lava le lei lo mātou watua. Ia vi ia oe le nei tai au. Mātou tuina atu ia te oe sauninga le nei tai au. Whāuau lo ngalue. Lo mana ia I mātou. Lau wha malo longa I lunga ai o lau I kale si o tangata I le nei tae o e o mai mo mai I le suafa o Yesu e iai le pule ma le mana Ua fo ina mātou te vala aua I ai le mana I le nei tae au in Jesus name Ia wha penana I ai le wha malo longa I so stasi tono nei fale si ilo lima ma e wha tuatua le wha malo longa I ate oe In the name of Jesus, yes You got it. Nawa ya te oe wha malo longa le nei tae au talia le wha malo longa le mele nai te iai. Ia vi ia oe Yesu lo mātou ali. Mātou te talo le nā. Le mātou vi inga le nā ia te oe. Ia vi ia oe wha babau. Tātou walalanga wha tasi. Amen. Tātou walala mai lalo. Sauni le nei tae au. Ya, ma tuina te foi poka la bel le chaiao fa wa le mano le tu la usut pese le foi pese ia ona tuina tu le tatu tama fa wa ni le saudinga
Tātou talo. Mātou te whaafeilo i atu lo o thio le mea nei. Maungalunga lo vi inga. Lo fina ngalo ia mātou wola i la upu. Aftai le taulanga na e saunia. E moni e whaamaoni. Lo fina ngalo ia le te ese ia te mātou. Ngau le mea lea na e a fio mai ai le lalolangi. O e manatu ia whai o e matangata. Wa atili ai lo whaamaua lalo te isi. Ina ua e liu tino tangata. Wa atili ai ona e whaamaua lalo atili. Ina ua whai o e manga sala. Wa atili ai ona e whaamaua lalo atili. Ina ua e maliu fasia i le satau. Tu uina atu lau tino. E pule ai le tangata. Father, we thank you for that sacrifice. Pa i o mātou loto. E whaamanatu pele. Pea. Ina ia o ina ai. Lau e kālesia. Saunia i mātou. Mō oelo mātou atu. A o mātou wola. Hola ia keriso. Awa a mātou wati. E manuia lo mātou wati. Aftai lo mātou tuelu nei taeo. Di ia oe whavavau. We love you, Lord. Amen. Mesipati ni Yesu. Mese. Aftai mo ngā luanga lau whipesi. Sua lau tusi le matai o lona mta upue. Los fulma leono. O le whai upu e li a tolus fulma leono. Matai o luas fuluono. Whai upu e tolus fulma leono. Sa ia o le fas fulma lima. Tolus fulma leono. Le whai upu e amata ai. Ai o le fas fulu lima. A maua le a tātou whaitau whaatasi. Tātou whaitau. Fo o ia ia te au. Ia o tono nofo i nei. Se o watu i la o te tatalo. O ane o ia ma pe telu ma tali o se tai o tolua. On ti ngale o ia ma atu atu vale. O fetala ia tu ai le o ia ia te ila tau. O matuati ngalo loto e o i leot. Ia o tono nofo pea i nei. Ma ia tātou ma tāla whaatasi ma. O maliu wha i titi atu i luma. O na wha pa ufau ai le o ia ma tatalo. Ma wha pea atu. Lo tamai. A whai e mawhai, ia ave ese le ne ipu i a teo. Ai awal whaia lo loto, a o lo finga ngalo. O na maliwa ne ai lea o ia i ona so. O maua i nātou o momoe. O na whetala i atu ai lea o ia i a pete. Pe whapena e ona o tau le la wā o na tātou ma tāla whaatasi mau i le tū pōtas.
ia o tō matala matatalo. Ne ia o mai le whaasosonga ia te o tō. Ua manao ia le lotu, au le tino ua vai. Ua toe mali wane ia o le atu lua lea. Ua tatalo, ua whape atu, lo tamai. A le mawhai o na be esele nei pu ia te au. Se ia uinu ai, ia whaia lo finga ngana. Ona maliwa nai leo o ia ua maua i lātou ua toe momoe. A ua maa o lātou lau mata. Ona tu ua leo i lātou e ia. Ua toe maliwane, ua tatalo o le atu tolu lea. Ua whetala i atu i le. Ona maliwane ai leo o ia i ono so. Ua whape atu i ate i lātou. I nā momoe pe ia. Malolo, whauta. Wa lata le i tupo e whaalata inai i lata li o le tangata i limo tangata ngasa. O le Ioane e ono, Ioane, i whengenga fau lava, Ioane o lana tau poe ono, i wheupe lima sifuru ma le tolu, o lima sifuru ma le ono. Ioane e ono, lima sifuru tolu, whai upu e whai tau, o ile lima sifuru ma le ono. Ona whetala i atu ai leo Yesu i ate i lātou. E moni, o te whai atu i ate o tō. A whai tau te lea ai le tino le atali o le tangata. A le inu fo i lona tōtu. Ua le tutonu i ate o tō le ola. O le wa ia ai lo tino ma inu i lo tōtu. Ua ia te ia le ola e whaababau. O te toe whaatuina fo i o ia i le aso ngata. A wā lo tino o le mea ai moni lea. O lo toto fo i o le mea inu moni lea. O le ai lo tino ma inu i lo tōtu. E tu mau o ia i ate au. O au fo i ate ia. O te, ia tala noa i lo fina ngalo i nei tae au. O le tatalo a le atalii, i le mana o lona tamaa. O le tatalo a le atalii. The son's prayer to the will of his father. E whai le tatalo lea. Ua uma o nā o o e Yesu lona oti. O le manuia o lona oti. Ma le whaataunu uina o lona oti. Langa o le mana o le nā o lona tamaa. O lo whamatala i Ioane, e muli a tangata i a Yesu. Whai e Yesu wawenga. A ai, feinu, maona. E sila atu Yesu. Pei ese ale mele muli ai tangata. Me fo i lea na mana o tangata e whai Yesu matupu. Ai le o le mana o le nao Yesu. Langa e le tau fia whaia Yesu matupu. O ia o le tupu. Vai atu a Yesu. E muli a tangata.
Ai pe o tangata fo in lea e wa sila mai ai e su e o ai le lotu. But they don't really know how to follow Jesus. Lātou te fia o mai le mea e. Ona o le mea lea o le mana o Yesu e a o le tangata. Ia maua e tangata le ola lai a Yesu. A o ola le tangata. E mana o le atua ia te oe le ola lai a Keriso, Yesu. Ona, o le ola lea e ola ina lalolangi. Fai mai le tuspa ia, e whano. Ao e soifua ma o ola. As we live, e whano lo tātou ola. The life that we have. Mele alai ona whaatonu e Paulo ia nā o onga whai mai ia ofu le tinoti. E leo whai mai se ilonga e tu oi se pusa oti whato a wha ofu lo tinoti. Mua moto ni tom tau pes fulma le lima. A ole fina ngalo le atua. A o e ola. E whaia ina le ola na. Me voile na e tatou te o atu loa. Tatou te ola e tatou whaasanga i mea whainga tau le olanga. And it's like we are ready to die. Ai sea, e whaia ina manatu. E whaia ina langona. E oti le vaai. But the only life that will last forever is the life in Christ. Ole ola ele uma. Ole ola e whaavavau. Ole ola na te manu malo ina, le ola whaafano ina, lea e tātou te ola ina. Tasi ali me mawai. Nau Yesu. Lea lau o whawhanga Yesu. Lo whamtale le tusi na Ioane o lono mtau koe ono. Le whanga Yesu. Ai whai mai Yesu. O mea aina tau te ai ai. Even though o mea aina luatu le wawenga. Ele o na. O le winga o le tala. O mea aia tātou te mau ai manui aia tātou te mau o le tino. E leo le mea aina nai te ola ai. Whai mai lo iu taia. Ei ai le mea aina ai ai mātou ta mā. O le mea aina a mai e le atua i le. Mai le langi. Ea. E ala nā mea ai. Wha mai Yesu, e leo le mea ai fo le nā. Even though that food comes from heaven, that's not the answer. Fai lo le tala lea Yesu. O lo tino.
the real food. Saua mai le malama. Oso le whaavalvalea. Ua whiu a tau mā whau. Jesus, what do you mean? It's not easy for us to hear what you're saying. How can we eat your body? How can we eat your flesh and drink your blood? Mama Yesu, na o le tangata na awina mai alo tama. E malama ni mele o te whai atu ai. E pe i fōlinga mai. Iei loa o le tangata na awina mai ele atu. Lana ma ona I mea ai o le wāwenga. E o olo I nalo loto le sau noa le atua I se mea. Pong sa lo le mea. Mele na e alu aluale lotu. Religious. Ua wha malama wha le tino le lotu. Aisia, whaingtad whalongo. Pe wholinga mai, e whalongo uma mai a. Ai na o le tangata, a le atua, e selan whalongo. The door of the LEM is open for anybody. But only the chosen people of God, they can hear and understand. Fai mai le tala le tusma ia. E oa I so'o na muli a Yesu. E le malama foi. Tutulo I lunga. Ho. Mai le fia afe tangata ia. E o I na muli peini so'o ia Yesu. Na lato tu ua Yesu. Sila tu Yesu. Toi se fululua. Lano no fumai. Amertala Yesu. Se fululua. E amele fafo I oto malmafala. Why don't you follow them? Tuana lo ilunga petelu. Fai mai. Oai. Matu te o iai. Olo o ia te oele. Upu. Ele o fai mai. Olo o ia te oele. Mea ai. Ai fai mai. Olo o ia te oe. Le upu. Fai mai Yesu. Na au wala au le sfulua. Ai ole to atasi auto. Ole ti Apollo. Ele ialu ti Apollo.
lona winga. Ei lor ki Apollo whaalong. Ai sea. Langa whaor ki Apollo nga kuli mai le langi. Ei loa le leia ti Apollo no whaali o le atua. Ma le mea ngai ai. A o longa fia sili le atua na tuli mai ai lalo. Ele fia alu lale ti Apollo le vaenga la. Ai fia no for ti Apollo sa veu se fulu lea, se fulu martas. A faila o lau sunga o le tasi o le se fulu martas. Be careful. Mele ala ia na wha ingoa sa wha peni o le aso, wha manatu. It's the day that reminds us what Christ has done for us. Langa a ngalo ia te oe le wha manatu mai o Yesu. E unga leo kelele. Le ti Apollo le na fa ti Apollo alu mer ti Apollo okay lo foi fa long e fai ngo fiela le o onga I'm not saying if ngata but men mana ye yo le o Yesu lang foi le umana ai fai mai lo foi le me ai na au mai le langi mai Yesu ele tau lia foi le me ai le na a matalona o Yesu mai le ai na ya yo na pona i a reto na vai le langi wa tau ya Yesu e fano foi tanga na pe ala na pauna le to la tu te aia. I find my tino nei. It's the real food. My blood, it's the real drink. Olona wing. A se senga palu de mea. Ele aya. Lala wing ola utala. A se senga palu kuspa ia. Ele aya. Ai sa mele na tau mai ata tu tali tonu uma. Tatu watu, se alfa makalanga itang hatalu mea. Because people wants to speak from the negative side of the word. Are you okay? Menai manai ai le put the word into practice. Hai lo nei o le winga lo tala voi le ai wai ma lo sia se o le vaina o winu ai e paru le tamato male e fa matala le lei e lo sipuni vanilla tolu sipuni e te vai al watu tangata le na matua faifa le wona iloa. O lea na wa ai le tangata. Na toe a oti. Ai vea tō sa vali mai. Ia o e fia kersiano pe ama tūna o vai pero vai kaparu. Ele se proof. Ele ngi kersiango healthy. Before linga, e kersiano. Anse sel palungol vai la ingwai.
fai lo le tala le Yesu. O lo tino o le mea ai moni. O le wingo le tala. A ele mauolo tino e tele mauolo mea ai moni. A ele lo toto. E tele lo le mea inu moni. Langa yo ai tangata mai fei nui. Ele lo le mea inu moni. Mai se ka kua ka fei nui o Whaasanga fwela u whaamantunga ia matua palu whaamana ia. E asau tofo atu iai oka. Pese vai mai le langi. Mele ol whaamanatu. But the real drink is the blood of Jesus. Olona winga. Tau te lei loa inu le vaile. Nau mea whaafolinga. E whai atu o mai whainu. A whiwhiwhi o mai whainu. Ia a whiwhiwhi la ala whawhia. O le mele whai o le whamanatu. Awa foi wa hanu foi le ku ko su e hai. Foi mai. Ele o le aso lana maliwa Yesu. Ele o le aso lana maliwa Yesu mai. Ale aso. Mai kailo. O lana me fai. Wole lupo o fele aso. Mo ngalo. O le famanatu. Mai oso uma tou te ai. E fa fia na fai fa mantunga tau lotu. E fa se fulu na matina. Ai al tau lotu. E fa kasi. Fai mai sa ola loku lale o le tele yo la tau fa manatu. Every day you put anything in your mouth is the celebration of the body of Christ. Le walu tu tonu ta la lu ifafu. A wangalo na fight fa fitai. Na fai se lotu. Ele ai. E fai mai. E la iki asika mai iki. Ia lana mea la akakfa. Cristiano, teach your child. A oa olo ua tali ima lo ua fafine. Ai sea. Tau te feoti a o ai. O le tau wha malama Yesu le mea. Langa ia sao le lei lama le mea te aia. A o le wha manatu isi mea. O le manai ala o lo tau sami ai. O le sau sao le mea. Ai halu tonu ia te oe. O le sau sao o le vai po le toto Yesu alu te tonu ia te oe. It tells us ele kausu ea Yesu. Wana ngale ua pese mai. Ele tausu ea. E tausu ea i fea le ua te tonu i. Langa le me mana ia o lo ma le fua mai te tae au, o le te tonu i.
E ala na tuai na tu i lo tangata le tonu. O le i pupula le o tatou mata o tatou feala. As long as we live, we eat. And when we eat, the food is in us. Ai tanga o le mea aina I. Te lei loa. O fea o iai. Ka ilo. Ai sea. E lei loa mai e seisi leo I te tonu I. E vaila iai le saua Yesu ai te tonu ia te oi. E te lua no nofo le leia ma lou to lua le taavale. E le iloa lou to lua. O le te tonu ia te oi. Au afu I te moe moe a e te to fato vai le po e nofo ane ilunga. Anu te tonu. A le te va ai atua I lauhani e feula. Mena e sei ai mal tangulu o le ai o le halu tonu o le tangulu o le feu lai va. Ela e se le mana ia o lo male fua mai le aso when you start the day with a full stomach of Christ. Fai mai le tala Paulo ia Filipi o lona mtau mua. O lo wola. E keriso. O lo wingo le tala Paulo. O aso uma tata le fatua Paulo. E keriso aso uma. Mai leo Paulo. Au woti. E manuia. Ana I nei Paulo, o te tusi ai. E le fia whaalongo tangata sa mo na tala. Mai leo Paulo, e hakoki. Lango tangata sa mo e mana o e ola le manuia. Ai oti a Yesu. Are you okay? Au Paulo, e manuia ia Yesu. E ola ia Yesu. Ai manuia ia oti. O te fia ola le manuia. Tau mawhauwhaua ia Yesu pa wati. Ia o mo ini pupura e. O ye ese ele o Yesu le whaasanga iai. That's what Paul said. When I live Christ. And my death is gain. E manguia o lo wati. A o lo wola. Lamu a Yesu yaso. E inu a Yesu yaso uma. E fafanga la mau. Ia Yesu yaso uma. Ole me fia ia tau. Yesu. I love Jesus. I talk about Jesus. I think of Jesus. Whatever I plan, I put Jesus first. Te manau e o la whanau. Ia fia ia Yesu. O le lotu. E manuia o lo loto le tangata o te ilo atu na te ilo Yesu.
Kwa i tangata. Asa vavali mane e file mu. Pe le ngau ya. Pe le tautala. Ate loi. The judgment is following you. Mena leina tu tupu mea vo ya na mai. Ho te ia wa tupu mea lea. No, the judgment is following you for you to know whether you are a child of God or not. Wala nga o te ofo ya Yesu. Wala mana na sila fear ti Apollo lena na. Ano tele itulia. Wala mana ilo. Fai mai Yesu. Na o fili tos fulua. Na o lo le al ti Apollo les. Yesu lana mana le. Kiki ai lo i fafu. E un famesi o koki kapungi. Langai esel taua. O mea iete fasanga iai. Bela utala le ai. Na utala no aile. Salamo e fast food. O le tupe iai. Le tuta vita ile. Ile meo lea. Le lua palapala. Ai fai mai ta vita. Le tua palapala. Tele nei mea. Can you help me? La lau te whaapea. Ai se lua i whafofo nale na tomo i ai tāwita i se pū. Parapala. But e te inoa i tala tāwita i. O mea lai whaasanga i tāwita o mea parapala. Mua. O mea leanga. The bit of Mary Clay speaks of problems and troubles that you face every day. E ala meritai au. Whaasanga i leleanga. Whaasanga i leleanga. E uma e. Peisa i a e leanga tuai maoe. I me leanga ia. Nona lua le mena fa matala e tāwita fa mai. O a uanga sala. O mea ia lai whaasanga i ei tāwita. O mea leanga maanga anga sala. E le fai mai tāwita anga sala lana te whaia. A anga sala sanga whaia. Na no fa matoso li toa lua o le sita maloa. Kesiano. Te lori me la sili na palpala na te whaasanga i. O meanga e whaia. E mo ia la. I'm clean. I'm a new person. E tautala ne alo lima na ngaui. Ia te oe. Mela le nae te va aia ne loi Facebook, ai fai mesa tala se sia te oi. E manatu loi le aso na e tu i ai. Na e fasi ai i ai. Ma toi oso ane lo wita. Pe te mata ai tēnei te tere fufua lai tonu. Whanongo toi oso mai au langona. Ai sea. Se langa salanga e whaia ma o whaia. That's a Mary Clay. Tau lona sa whai wharsa.
Ai kalangoa ngai me nga fai. Nga sau mar sifurua ia sau koe ai. Yeah. Ona tātou ngungu ai le. Ta te tanga ane wale ai ni o tala ulu. Wa ai nei. Ma ta mata nei. Se au whanau i o wata i aso i o lai titi. Tu ma ta maa loa ma lona suki. Laso loti o lo utina. Au le lei. E tu wha pēr tu le tingpo. O lin lau. Mea na mawhai. Wale tu mawhai. Wa pei na o na loli atu. A wale tu ola loli. Lea la ua whaasanga tā vita. Tingana nofo tā vita ile nofo le tupu. Na te toe manatua maanga mea se senga whai. Mai wa aila mo le tangata ai kaukara sao. La fa whenanga le apati ai le atua la kaukara sao. Saoa o le loto o le whato e senga. O a uia e whako se ai kai mi uma. I humble myself before God. Even though mo levanga ke ako. Leiti o a whai mai. Whaatalitali i a Yehova. Whapea. E se fo nei atua li e tau whaatali ali. Pea whaianga mai. A te whai tau atu i tala i saia mai. O i lato o mai whaatali le ali. E koe whaafou, renew their strength. E alanga whaakari. E leo le tuai o le atua. O le tuai o tā ua. Au ai mānai ale mea. E te toi mana tua lo le mea se. Alu atua i luma o le atua. Alu le aia. I le pū palapala lea. Na e tū mo i le atua alofa mai, le atua alofa mai. E ke whaakalikali. Se e loa uma mea palapala ngei. Ma mea leanga ngei. Ma mea sise ngei. So that you can humble yourself before God. Aisea, e le whainga tai le atua na tango atu. Au mai oi whafo. And renew your strength. Ja, wie ia Jesu. O Jesu la, le wa. He teaches. Ai mai tala le tuspa ia. Ua o i le aso. O le a whaatino le mea na o. Ai mai lo Jesu. I also. Stay here. O le ala ualo. O te tatalo. Tua e loi lunga pe telu. Ua foi o telu e whapena. E whai atu Jesu la alu Jerusalema e otia. Ai whai mai pe telu. E le ula se si sapelu le atea. Wa te ia le whaalonga tua petelu. Wa whai ngoia ia satani. Satani! Alu tua!
Even though Peter is close to Jesus. But Jesus named him Satan. O Mateus fulano lo te whatuai. O to inga petelu na. Ai te iloe. Na tuua Yesu fa manuianga ia petelu o sea. I loa le Yesu. Ko inga malo le leila. E malama Yesu le loto la fa petelu. E le manga o ase sia tango mai i se si lo wali. O ke kipingar kalinga o tangata tango mai lo wali. Na uma na tipi o talinga tanga toa Yesu talinga. Toa fa pi talinga. O mai petelu so lang se ngeia le ala umele. Ina like. Ana o. O lo ungi monga mai alanga. O ia hele ai. Hele fa vai malo. Tua e lunga petelu. Tua e lunga tamaiti fo iana e. E to alua lea na lulu latina. Fai a Yesu. No folisi lo utu matau. No folisi lo utu anga wale. To inga tangata fa pena. Na ana fai ato ele au so. Momoya tu i. Ta ngulu lama le au so. Ai tu ane le to atolu lea. Wah tamakuko kabaya. Even though they don't understand. Nang te savali atua Yesu i luma. Fai atu to tolu lea. Stay here. Fatali atu i. Wait there. So wala tu i luma o te tatalu. But tu sa petu te nofoina. Matala fatasima. Te iloe, ngai o inga uma ia e muli e tangata ia Yesu. Levo e te ai atua i me whaia Yesu i tangata ne. Leiti oa a whai ma Yesu ia petelu. Ina ua sa ore tali e petelu o ke visole. Alo lea to soifu. E whaangofo o ele. Le papalea. E whaua ila ua kalesia. Whatanga Yesu. Ioane va ai whalinga. Aia, toi ngā tangata ia. Ang whai kwa Yesu ila uso o whaatali atu i. Whaakari uma. Ai kua ngā ilunga ko okonu lea. Muli atu whapea. I wish I one of them. Pauan mena whaatonu i Yesu ko okonu lea. Matala whaatasima. Pauan mena mana o Yesu yon so. Matala whaatasima. Halu Yesu sawa moe. Halu Yesu sawa moe. Koe halu Yesu sawa lae moe. Whapea, ele mana o Yesu e whaalongo leo so o whai le tala le atali i le tama. If it is possible, Dad, if it is possible to you, a whekau ia ke oe. Ale ai. Awal whai alo ulot. O lea o onga lea whai. Lea la whakingo. Whai mai. E o ona.
o le ipu e o ona. Le itioa, a hoatu tangata e mai Yesu, e va mai Yesu, tu pelato, ave hawa. E mga o Yesu, ngā o ia tofo i le ipu lea. E onga. Ai se aia leina ona. Langai le titi le mana o le tama. O le mana o le tama. Ia liu tino tangata. Ia fai matangata. Ia fai mangasala. Ia oti matanga. Fai mai. O ia o le atua. Au fai titi e ia lama. Ina ia fai matangata. O whapea. A ole tangata. Tole. O le fia ke le ia. E whaafewhea ona inu e le tangata le vai. Le mea ona le. Le mana o ona le o le tama. E le mwhai. O le alofa, o le misiona al tama. And tuli mai le atali. Tau loto lo le kalesia, a wau whaapea lava, o na alofa mai. Ua ia a wina, no na atali. Hallelujah. Lea ua sau le atali. E tali le mana o le tama. O le mana o le tama. Ia maua le tangata ua whaafanoina. A whaila oe mao. O le tangata na whaafanoina. A ua la vea i le whaoltanga Yesu. Ua tali le tatalo. Ale atali. I le manao. O lona tama. Ia le ali. O taimi umala. E te whaamanatu wai le tino. Ma le toto o Yesu. E te whaamanatuina i le talitonu. E te whaamanatuina i le whaatuatua. E te whaamanatuina i lo wolaina o lana whetalainga po o lana upu. O le fia fo ile nao le atua. Ua e talina. Lona manao. Na saua ilo na atali. I lalangi. Leala. A e tau mafaina Yesu Keriso. E tau mafa o le whaatuatua. A e inuina lona toto, e inu i le whaatuatua. O le winga o le tala,
o lea e inu i tonu ia te oe. A e whaalongo i eusitai i le upua le atua, e te ai i tonu ia te oe. Not just by na o le iloa i lunga i, ai le kingo mai kukongu i lo tangata le te tonu. Na e vai atu lea, e le mamaho Yesu. Vi ia le ali. Aua foi. A moli mau nei tangata. Leisi lea meu te whaalongolongo ai o te iloa ai. Le vao le tangata lea tautala. Ma lea tua. E iloa i ana moli mau. E moli mau moia. O le i le manava. E le o maa ona. I lona tali tonunga i le atua. Mena e leina whaapito i luma meo negative. Na ona a mata o tautalanga e oto ai mea vaingata. Ina e vaile i mea pe pelo vangale. Wa ua tangata whaatau waa. Mau ke le fia a aiso whakau waa. That's why I never say that. O ke leo sau wha makala kua ui luma o tangata. Te mana e wha matala i tangata, lea tua le te tonu i a teo. Wa maa ona ai lo uanganga. Wa inu ai lo uanganga. Wa fia ai lo uanganga. Na uwalu fo i lea, wa ova ava ai atu i mea e whaia e lea tua. Ma u wha apea ifo, saoa e le mamao lea tua. Kerisiano, se awane i ngaulau sa valinga. A o el taimi tātou te whaamanatu ai. E tautala atu la ngona ia o le whaamanatu i te tonu ia te oi. Ai mainu, ai sea, na ai tangata o le whenga inga tuai, ai whai mai Yesu, na oti. Whai rola saunoanga lea Yesu le na tātou whai taui. O le ai lo tino, mainu i lo toto, o loo ia te ia le ola. O i ola fise si ola o leta te ola. You need the life of Christ. E te mana o mia le ola o keriso. E whaasanga tau i meana e whaalave lave i lo soifua i lo ola. Te vai atura o le lava le whaasoa. E vai atura e oti. E whai mailo le fō mai wa maua o i le sensa. O le sensa fō ia. A matana e mawhau whaupo a whetanu oi la le whai. Hai sea. Le ola na. E le leile ia e taialoa. And we need another life. What life? The life of Christ. For you to fight. Hallelujah. Langa o le ola il tangata. Le ola e whano. O le ola e uma. Ai alana e ai ake riso. Na e ola i ake riso. Ina ia te oe le ola o ke riso. Na te sau e whaafa sanga tau i le ola lea e whaalawe lawe ia te oe. Le ola ai u. Le ola whaalonga tā. Le ola ino isi tangata. Pea no whai atu. Waso ia a leanga le tangata te ita ia.
Te loe, no o malama lama I le ola fou au mai ke riso ia teo. Oh, I feel sorry for them. Hawa etu I ta mai te whaalong ta tā, matangata I te wa ai lunga Facebook e whai me wā lenu. I feel sorry for them. Wo vai atu, e leo ia lātou le ola. Lātou te whaasanga tau ai le ola le e whaalawe lave ia lātou. E au le lei tangata. E hata mamai tangata. E maua mea tangata. Ai whano le ola. Ai whano le ola. Whai mai lo tala Yesu. Ai lo tino. Hinu lo tato. Ona ia te oe leo le ola e leo ia te oe. O le ola lena. E te ola manuia. Whai mai Yesu. O le ai lo tino. Mai nui lo tato. Whai mai. O au e ia te ia. O ia foi. E ia te au. Wā ngai a kere. Sauro mo lau whai pesi. Melea e tā ua ai lou tau mawhai le whaamanatunga. Awa le anpong sā. Whai mai Yesu, ole ai lou tino, mainui lou toto. Ele ngata na te maua le ola, e ola manu mā lo ai. Ai whai mai, o hau, e ia te ia, o ia foi, e ia te au. Mena lin whetula utala, ele kausu e Yesu. A whai ele tausu e Yesu. Nganga pa ia fia mai, a fia i whea. Pese tangata le leo ia te ia. Like every day, once you open your mouth in prayer, you welcome. I say, because the Spirit is with you. Why? When you eat His body, His flesh, and drink His blood, Jesus said, I am in you and you are in me. Wa leva langa fia kanga kusa kangi ya ke oi. Ai langa va ia kusa kangi. Ale hai. O Yesu ngai. Wa leva nga mga usa kangi ko kamai. O kia. Le te lo mea lenga whiwhi. Christ in me and I in Him. O ke le whewhel makiwa. E ui ai le terengi au mea. O ke le fia mamalu. E ui ai wa ova ai. I whai ngā le atua, i whaalo alo le tangata i tangata o le atua. Ke le fia mua mua. E ui ai. E wha mua mua ue Yesu. The only thing I want to be with Him because He promised He is in me. Level ala fa manatu. A fa manatu. Sau se sunga fo. Please don't just come
Don't just eat and drink. Come with a new heart. Sau ma lok fong. Oe te mai whai lea tua wha maa ngalo mai a. Hei whai so ala muli mau ana le. Le asonga over ai le vāvenga o whai tono le mako whai. Po uta oto il napo. Ma whai la utala i lea tua. Lea tua wa o lea tali o le whai whai au. Wa o whai ngau ka whakawha le pule la. My whole life is church every day. But now I know. I don't know you. Can you help me to know you? O kangia yan nga po. O tangi kang yaw fan ko ulay lor tayo mi o umoy. Tili lo pala tayo mi na o. Au watu sao le malama mai le langi. Kau yo fole. O tili lo. Au apeo se tatalo lava lea ilo uloto. Can you help me to know you more? Can you help me to know you more? Mo fai tau atu el tu spai. Yes, sorry. Esel manga yo lota ai. Matainu. Ia Keriso Yesu. Ele mamao. Yesu. O le te tonu ia te au. Whapea. Sa o le lei. Whaatumu au ia Yesu. Ave esa ko ele nge ngasu. Awa fo ia amai es maua lo le tala. Tate maua lo se kala li leipu se kala leanga. E fi aso ka vale vale lo ka maa fau mo talangona. O le fi whaasanga mai le atu. Whaalawe lawe esa me ie whaasanga. Le whaasanga le ngasu le lalo langi. Church, I encourage you. O te whamanosi a te oi. Ai fia ola manu malo. O fo i tele me tupu i tatu o langa. O whainga tanga e whamangalo lo uso. O whainga tanga ave esele mea lai whaalawe lawe lo mawhau le leanga o ai. Ai sea, o le ngasu ngai tumu i a te oi. You need something new in you. Whamailo Yesu, ai lo tino. Hinu lo tatu. Whai maile, e tumu wau ia te oi. Ma oe ia te oi. Lea la ua, lea tua te le na whaia le lalo langi. A le ua na whaai titia o ia ia te ia. Inga ia ofi lo tangata. Iti. And I thank God. My emptiness, it's getting full of Christ. Kijiango. O wili si ilonga fai se luku kwa u. Marinya ulo i mata ili leleo Yesu. Ke ngofo ha. Arwar ka avali. Ke whaalongo atu e tumu Yesu. Whaapea. Oka le neia tua matautia. Awa whaai titina e ia. Ia lava. Inga ia tumu. Ita tonu ia te au. Si ilolo au i lea tua. Mai whai atu i lea tua. Feel me. Whatumu mai a te au. Ia o ai. Ia o wino. Tato tu lai whatas. Si ilo lima i lea tua.
le tuli se e whamanatu pe a whai tatou whamanatunga le ile lotu. A waso umai te manuia i le ai, mana inu ia ke riso. E le mamao o ia ia te e ia te oe fo i le ola, na te iloto ngā fiti le ola whawhanuina. O lo whaalave lave mai ai tātou. Pala o lutu lau whainga luenga suma. Thank you, Jesus. Na e suma i lea. Tau au atu i a te oe. Le whaamana tunga lea. Se i o tātou talia whatasi. Oh yeah.
Whai wa tau limaina le. Whaatusa o le tino o Keriso, manona tautu. A tau whai whaatasi, me o ane tau le sifuru ma leono. Whai whaatasi a. Tātou te ria whamantu. Atu lau whawhitai, a whoi atu lau vi inga I le atua.
E iloa le te leo le atua na liutina tangata ua i te tonu ia te. E le i titi lau whawhitai. E le ngata i te tonu o le nei whale. Te whaasanga i ni whale tonu. Po le alama. E la ngona nei le atua matautia. Ua i te tonu ia te oe. Ina ua e tali tonuina. Ua e whātua tua iai. Ua ose mea ai. Ua e tau sami ai. Ua e ai. Ua e inu ai. Ua maa ona ai loanga. E le titi lau whawhitai e whai atu i le atua. Aso umamatai ni uma. Tai atu le atu ele nei po nei tai au. Tai atu le atu ele nei tai au. Hallelujah, Lord. Lo te mai, lo te whawhitai. Elo tamai, ua whawhetai, ua sililo, alofana, ua whaiaiau, mata mawhai,
mātou te whawhitai lo mātou atua. E vivi o mātou wanganga. Au ai le ma mau oe ia te mātou. E te lata mai. Ia mātou talitonu. Ia mātou whātua atu. O lo e whio i te tonu ia te mātou. Na e maliu mo i mātou. Na e saunia i mātou. E o lawa i le ola e whaavavau. E te whio mai e avatu i mātou. A whatailo mātou atua. Le whiau e mo moli o mātou lata. Ina ia mātou whaamanatu pēr. Whaamanatu pēr. Ia so uma mātou te ai. Ma whinu ai. Le tau langa na e whai. Ina ia ola al tangata. Tau talai lau pui ngai lau e kalesia o tangata. I lau whaamalolonga. Lau lavea ina. Saunia i mātou. Ia mātou te tū whaatasi o luma. Ia mātou fia i ate oi. E uia na mātou i le lalo langile nei. Ai leo ni o le lalo langi mātou. And Father, we thank you for your promise. We are not belongs to this world. And we are yours, Lord. O i mātou wa mo oi. Tātou malau fio e manuia. Ia i o mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alofa e tumu i a keriso Yesu lo mātou. E mā whanawhana lo nganga i te tonu i a te mātou. O nei, e oi le whaavavau e whaavavau lava. Tātou alanga whaatasi a mene. Whaamanuia lo tua oi, na ia lala mai li lalo. Tui nātu whele tusi.